Arend Sinnema, wolkom. Dankjewol. Fan de Tynje. Ja, net mear. Net mear? Nee, ik wenje yn Zwolle. Och hemel. Ja. En dan moat ik hiel even, ik eh, bin dyn namme even kwyt. Atsje Lettinga. Ja, Atsje Lettinga. En do dochst de regy fan Spetters. Ja, samen mei Rineke de Haan. We ha in duo eh, regy. Wol dat wat? Ja, dat giet hiel bêst. Twa, twa hiele moaie froulju, hè? Ja. Mar ek twa kapiteins, hè? Ja, mar al, elk in eigen koers. En dat komt tagelyk út by itselde doel. Hoe liket dat? Spetter, nou, eh, fan de bekende film, hè? Ja, fan de bekende film. En wy ha der eh, neist de frituerspetters en de seksuele spetters ha we der fan alles oan tafoegd. Ik bin benijd, fertel. Ja, nee, dus it is in hiel mobyl eh, geheel uh, wolle we derfan meitsje. Mei in hiel moai ferhaal oer, oer trije hiele moaie jonges en wat bringt hun op it levenspaad. En wat foar ynfloed ha âlders dêrop en wat foar muoilike, maklike keuzes moatte je dan meitsje. Dus it is in hiel moai ferhaal. Ja. Noch in djippere gedachte dus. Ja, net samar wat. Nee, nee. Hoe, hoe wurket dit? Ha jim oan it wurk set om it spul, om, om nou ja, dat skript dan te skriuwen? Ik bedoel, it is dus net it letterlike skript fan dy film. Nee, it is seker net it letterlike skript. We ha tegearre mei Bouke, hoe hjit er ek wer fan achternamme? Bouke Oldenhof. Oldenhof, ja. Ik bin altyd fan de foarnammen, ik wit net hoe't dat komt. Ik, do bist Willem foar my, dan hâldt it op. Mar Bouke ha we dêr prachtich moai ferhaal fan makke, sadat it ek past by, by Tynje en by wie't wy binne. En dat ha we op dy manier delset, ja. Ja, it is in bytsje goed. Trije hoofdrollen ûngefear? Ja, dat klopt. En dêr hast do ien fan? Ja. Welke rol pakst do? Ik spylje Geert Jan. En Geert Jan is in, in jonge dy't ja, passy hat foar motocross. En âlders dy't yn de griente en fruit sitte, mar eigentlik wolle dêr niks mei te meitsjen ha. It is motocross, dat stiet op ien. En dan komme de froulju in bytsje derachteroan. En dan, ja, dan komt de rest. Ja. Witte rol wêr'tst dy bijvoorbeeld earst de film sjoen hast om dy dêryn te ferdjipjen of, of just net? Nou, ik ha de film noch net iens sjoen. Serieus? Sizze. Ja, bist in oare generaasje. Ja, nou ja, it stiet op de planning om noch wol in kear te sjen, mar ik merk gewoan, ik moat my net te folle beynfloede litte. Moatst ek in bytsje frij wêze miskien? Ja, dat fyn ik wol. En it is net dat ik him ekspres net sjoen ha, mar it is mear fan ja, ik spylje him en ik wol him spylje sa as ik bin en sa as ik him sjoch. En net sa as hy al spile is oait in kear, dus fandêr. Hast al ris in kear mei de oaren spile? Mei de oaren? Hoe... De oare hoofdrolspilers? Ja, ja, seker. Ja, we binne drok oan it repetearjen noch. Fan, ja, mar ik bedoel dêrfoar al ris yn in oar stik? Ja, seker. Bemuoi der net mei. Ja, sa. ja, Echte regisseur, hè? Ja, nee, dat dúdlik, hè? Ja, dat werkt al. Ja, ja, nee, ik ha mei Tim Adema spilet, spilet ek ien fan de hoofdrollen, ha ik yn Jesus Christ Superstar mei spile. En yn Nij Ierst Revue noch twa kear. En mei Leo ha ik yn Burgum spile, Bloedman. En, en ek noch in Nij Ierst Revue, dus we kenne elkoar wol in bytsje, ja. Ja. Je kinne soms ek te goed kenne, tink ik wolris, hè? Ja, dat klopt. Ja, dat is wier. Nou, wie in earste, yn myn rol ha ik in relaasje mei, mei famke en ik, dêr wie earst in oare, oar famke en dy koe ik hiel goed. En dat is ast in relaasje spylje moatst en dy klik is, is dat wol fijn. En, mar dy gong, dy koe har droom achternei en dy koe nei Kanada. En dus dy is ôfhaakt en toen moasten we op syk nei in nijen. En dan is it altyd mar ôfwachtsjen, wat komt dêr en is dy klik der ek? Mar dy klik is der absolút. Dus dat is, dêr meitsje ik my absolút net drok oer. Bist do in regisseur, mei dyn kollega dan, om it sa mar ris even út te drukken, dy't noch wat frijheid jout oan dit soart jonges of binne je reedlik strak? Nee, wy jouwe in hiel protte frijheid, fine wy sels. En op in gegeven momint binne der natuerlik wol, wol grinzen, want do wolst wol sjen litte watst yn 'e holle hast. Wolst in ferhaal fertelle? Just. En as iderien sels docht wat er docht, dan wurdt it 20 ferhalen by mekoar en dan begrypt net ien mear wat fan. Mar we meitsje foaral gebrûk fan wat der is. Dus wat de spilers fanút hûs ha en wêr't se hunsels goed by fiele, nou, dat passe we deryn. En folgens my slagget dat hiel moai. Lokaasje, hoe gean je dat dwaan? En wurdt it enoarm en grut of just lyts? It is wol lokaasjeteater. We ha net in dekor. Dus we ha in hiel moai stikje yn Tynje fûn wêr't de prachtige crossbaan komt. En wêr't, no, wêr't it publyk eigentlik ûnderdiel is fan it hiele doarp. Dus ja, it is hiel moai slagge. Yn dy sin, en we hawwe in telefoansel. Dus ast noch belje wolst yn de telefoansel, yn Tynje stiet ien. Old school. Ja, der moat wol munt. Net slope jonges, gjin graffiti derop. Nee, nou dat soe noch kinne. Jierren 80, hè, miskien moatte we se útnoadigje. Nee, dus dy hawwe we der wer by pleatst. En dat is, it is eigentlik dat is it dekor, in crossbaan en in telefoansel. En de rest is allegear mobyl. Sitte minsken, moatte se mei yn it dekor of bliuwe se sitten, it publyk? We litte se dizze kear al sitte. Ja, mar dat kinst ek noch dwaan. Dan seist we ferplaatse bijvoorbeeld. Nou, wie wit. Nee, mar yn earste ynstânsje is de bedoeling dat it publyk sitten bliuwt en dat wy mobyl binne. Hoe fier binne jim yn it hiele proses? Fier, mar der moat noch in hoop gebeure. 3 wiken te gean en 25 maaie gean we los. Première. Nee, dan is noch in try-out. Oh, begjint earst met, oh ja, tuurlijk. En dan de freed 27 maaie hawwe we première. Mar der mei noch wolris wat gebeure. Echt hurd wurkje. Ja, moarn gean we wer los. Dus in lange dei yn de hitte. Is de teksten wat yn de holle? Of, of? Ja, de teksten giet prima. Ik ha ien sin dy komt der noch steeds net út. Dat bliuwt ek sa. Mar as it, as, as, as it wêr'tst hinne wolst mar dúdlik is, dan komt it allegear goed. Ja. Hurd wurkjen giet in protte tiid yn sitten, tink ik. Ja, mar in protte tiid wêr't je sels ek fan geniete. Dus dat is moai. En as je dan sjogge wêr't we begjinne en we hoopje aanst yn mei en juny dat we de minsken iets prachtichs moais sjen litte kinne. Dus dat ha ik gjin alle fertrouwen yn, sa moat ik it sizze. Ik seach al in moaie site, kin we it adres noch even neame? Seker, dat is www.iepenloft.frl. Wat wol je no noch mear? Ja, Fries hè, dus dan gean je derfoar. Binne der al kaarten te keap? Ja, der binne al kaarten te keap. Dus we noadigje iedereen út dy't sin hat om te kommen. Sjoch even op de site, keapje even kaarten. Lit it der net op oankomme, want foar't je it witte, as it sok moai waar bliuwt, en dan kin it wolris hiel drok wurde en dan hawwe we mar beperkt plak. Dus Want hoe faak wolle jim yn prinsipe dit opfiere? Fiif kear. Fiif kear? Ja. En dêr bliuwt it ek by? No ja, tenzij it iedereen yn dy fiif kear al seit, we moatte noch in kear. Sjoch, dan moatte we wat oars fersinne. Moai waar bliuwt, dan hawwe we in hiel protte kânsen. Iepenloft.frl. Absolút. Sukses man. Dankjewol. Komt goed. Ik soe sizze spylje se fan it doek ôf, mar it is iepenloftspul. Ja, nee, nee, nee. Dat, ja, nee, dat komt. Spylje se de baan mar ôf. Ja, absolút. Dat giet wol spetterjen. Fynst ek net, Bjorn? Absolút, ja. Om dy wurdspeling ek te hâlden. Moai ferhaal, boeiend ferhaal. Jim ha eigen, jim eigen lading driuwen. Dankewol, sukses! Tien, ja, applaus, applaus, applaus erbij, absolút, absolút.